Hello student, a very pleasant morning to you all. I am Vinita ma'am, your teacher teaching in MLP School Rajpura. Welcomes you to our YouTube channel of online classes. Student, as you know that we are providing you online classes for your well preparation of your life. Student, as you know that writing play an important role in a person's life, because student, if any person wants to become a teacher, he must have a good writing. आप लोग सोच रहे हैं why I am giving this example to become a teacher, because I am also a teacher. So and a teacher play a very important role in a person's life, you know very well about this. So I think everyone must have a good handwriting, because it upgrade you, your personality also. So student, we will start from our today's thought. And for today, our thought is the beautiful thing about learning is that no one can take it away from you. Student, the thought means that if you have a knowledge, then no one can take it from you. See student, if you are having a money or if you are having a chocolate, everyone can, please can you share it with me? Then you have to say yes, whether आपका मन हो या नहीं, it doesn't affect, but you must to do that, okay? But if you are having a knowledge, no one can take it from you. Suppose that if you are having a lot of gold in your house, and a thief came, he take away all these gold. But if you are having a lot of knowledge, then no one can take it from you, because knowledge is not a thing that you place it in your locker or somewhere else. It is a thing only that you have to kept with yourself. Students, now we will start our cursive writing. So student, let's start our today's cursive writing work. We have to write, student, senses are the primary means. Senses are the primary means to receive knowledge. To receive, R-E-C-E-I-V-E, receive knowledge, K-N-O-W-L-E-D-G-E, receive knowledge. Put a full stop. This knowledge is known as empirical knowledge. Empirical, P-I-R-I-C-A-L, empirical knowledge, K-N-O-W-L-E-D-G-E. Put a full stop, student. Now you have to make capital letter it, it. It leads to formation, F-O-R-M-A-T-I-O-N, formation of impressions, comma, perceptions, P-E-R-C-E-P-T-I-O-N-S, perceptions, and sensory awareness, A-W-A-R-E, awareness, N-E-S-S, awareness. Put a full stop, student. From next line we will start that rational knowledge, R-A-T-I-O-N-A-L, rational knowledge, K-N-O-W-L-E-D-G-E, rational knowledge is the higher, H-I-G-H-E-R, higher level than that of sensory knowledge, S-E-N-S-O
RY, sensory knowledge, KNOWLEDGE, knowledge. Put a full stop, student. From next line, you have to make the capital letter and we have to write here. Here, mind is the center. Here, mind, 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 IS is the center, CENTRA, center. Put a full stop, student. Here, rational thinking. Here, rational, RATIONAL, rational thinking, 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 and reasoning, AND, and REASONING. Reasoning are the means of acquiring knowledge. Acquiring, AQUIRING, acquiring knowledge. Okay, student. Put a full stop now. Through this, we have completed our today's writing work. Student, this paragraph is related to the educational topic, so I have not tell you a lot about that. Okay, student, this is our writing work that you have to do it in your fair notebook. Through this, I end up my class. Goodbye. Student, as you know that we are providing online classes to our student because a pandemic situation is going on and we people are suffering from this. So you can't come to school. That's why our school has decided to provide this online classes to you. Student, these classes are a very good way to upgrade your knowledge because student, we are not only provide you your syllabus, we are giving you a best type of courses that will help you to enhance, to upgrade your knowledge up to of your best level. Student, as you know that our school, MLP group of school, is at its excellence growth. It is not only providing a good quality, you can say that facilities, but it is also providing a better environment to those students who wants to do better in their life. It not only supports those students who are intelligent, who are talented, it supports to those also who are the weaker section, or we can say that the learner who are at learner stage. It also provides to them a good quality of education. So I request to you, please watch these videos daily and learn something new from this video. Okay, student, so we will start our today's class for science subject, and from today I will provide you question number 21 to 30. So let's start, student, for our today's preparation for competitive exams for the subject science. Student, in today's video we will do from the question number 21. The theory of relativity was propounded by Albert Einstein, Henry Fayol, James Watt, none of these. Student, देखिए जो theory of relativity थी वो किसने दी थी? Albert Einstein ने. Your correct answer is Albert Einstein in 1905. 1905 में Albert Einstein has propounded the theory of relativity. Student, what is the relativity theory? The relativity theory relates to the space, universe, time, motion. Means you can say that how the objects pass through or how the object relates its motion through universe, through space, and you can say that matlab how the light travel in the vacuum. All these things is related to the theory of relativity, students. Okay, our next question is, the principal metal used in manufacturing steel is tin, copper, iron, or mercury? So the answer is iron. Student, iron is the principal metal that is used in the manufacturing of steel, because if we use
utensils that are made from the iron, it gets corroded easily, or it get rust. So to make the utensils rust free, we convert it into, or we use it to manufacture steel, because steel have a luster shine and it doesn't get corroded easily. Our next question is, which instrument is used for measuring altitude? Student, altitude refers to the height. Altimeter, hydrometer, barometer, spacecraft. Student, the answer is altimeter. Altimeter is the instrument which is used to measure the altitude. Altitude को measure करने के लिए altimeter का use होता है. And hydrometer is used to measure the humidity of the atmosphere, and barometer is used to atmospheric pressure. And spacecraft, you know about the spacecraft. So suppose that any object like aeroplane or helicopter and whatever is flying in the sky, to measure its altitude, to measure its height, we need altimeter instrument. Okay student, the next question is, the study of birds eggs is known as geology, ology, terminology, none of these. Student, the answer is oology. Oology is the study in which we study about the bird's egg, how they hatch, how the young ones came out from the eggs, or how much time it takes for the hatching, and how the egg formed, and so many more type of studies we find in the oology. The next question is, student, radioactivity was discovered by Henry Becquerel, Marie Curie, Michael Faraday, none of these. Student, the right answer is Henry Becquerel. Henry Becquerel is the scientist who discovered about the radioactivity. Now student, you are thinking that what is the radioactivity? Radioactivity is the word that form with two words, radio and activity. Radio comes from the radiations. सन्स की जो रेडिएशंस होती हैं, रेडिएशंस वेव्स आपने सुना होगा. रेडिएशंस, you can't see the radiations, but it's like a wave flowing in the motion, and radiations that come from the sun rays. You can't see the sun rays, but you can feel the heat coming from the sun rays. So it is like that. Okay student, you can't feel the radioactivity. You can say that the X-ray is also a work of radiations. Okay, the next, the metal used in the storage battery is tin, copper, lead, iron. Right answer is lead. Lead is the material that is used in the storage batteries. Storage batteries में आपने देखा होगा जो material use होता है वो lead होता है, because ये longer lasting होता है, and means ये एक ऐसा मेटल होता है जो कि बैटरीज में यूज किया जा सकता है. बिकॉज लेड आपने, यू हैव सीन इट इन द पेंसिल ऑल्सो. पेंसिल, द ब्लैक मटेरियल दैट यू सीन थ्रू विच यू कैन राइट. ओके स्टूडेंट, दैट इज द लेड. द इंस्ट्रूमेंट यूज टू मेजर द रिलेटिव ह्यूमिडिटी ऑफ एयर इज hygrometer, barometer, sphygmometer and thermometer. Student, I have told you that hygrometer is the instrument that is used to measure the relative humidity of the air. Hygro humidity से related word है. Barometer atmospheric pressure को measure करने के लिए. Sphygmometer, it is the used to measure the, you can say, the heartbeat. Okay student, the thermometer, you know about it. It is used to measure the temperature of anything, whatever the temperature of human body, what is the temperature of the metal and etc. You can say that but generally we use the thermometer for measuring the temperature of the human body. The next question is, barometer was invented by Henry Fayol. It is student F, not P. Don't get misunderstood. It is F. Torricelli, James Watt or Peary. Student, Torricelli was the scientist who invented the barometer. Barometer, I have told you that it is used to measure the
एटमॉस्फेरिक प्रेशर मीन्स एटमॉस्फेयर में एयर का कितना प्रेशर है उसको मेजर करने के लिए बैरोमीटर का यूज होता है. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज स्टूडेंट, द यूनिट ऑफ पावर इज. पावर की यूनिट न्यूटन, जूल, वॉट, केजी. द राइट आंसर इज वॉट. वॉट इज यूज टू मेजर द it is the unit of power, electric power, you can say that. Newton, it is used to measure the gravitational force, like, okay. I have told you in our previous video that force, Newton is the unit of force, okay student. Joule is the unit of heat, and kg, it is the standard unit to measure the mass of any object. The next question is, radium was discovered by. Who discovered radium? Marie and Pierre Curie, Michael Faraday, Hitler, Henry Fayol. Student, the right answer is Marie and Pierre Curie. They both discovered the radium. Radium is also related with the radioactivity word. You can say that radium, they are not too different with each other, but a little bit same. You can say that there are few similarities. But about these, if I'll tell you that you maybe misunderstood or you didn't get clarification, जिसे मैं कह सकती हूँ, आपको वो नहीं होगा, because it is the word that you are listening for the first time. It may be that you are listening for the first time. You will study about these in your higher classes, student. So आप ये भी सोच रहे होंगे, then why I am telling it or why I am giving these questions to you, because you are preparing for your competitive exams, that and their level is so high, so I have told you it, okay student. The answer is Marie Pierre Curie. Radium is also related to the radiation. Coming back to the point, so student, this was the question that you have to prepare yourself in through this video. I end up my class. Have a good day to you all. Good morning, dear students. I am your SST teacher, and all you know that MLP school always provide best quality of education in our area. So we start special classes for you for NVS exams, Navodaya Vidyalaya, Kendriya Vidyalaya, Sainik School and other exams. This class is GK class for your competitive exams. This is for class 6 to 8. And our today's topic is National Parks of India. Okay, National Parks means the place where we save our plants and wildlife. So, let we start our class. There are 104 national parks in India, but we read some national parks. These are top 10 national parks of India. First, Kahana National Park. Second, Bandhavgarh National Park. Third, Kaziranga National Park. Fourth, Nagarhole National Park. Fifth, Ranthambore National Park. Periyar National Park. Gir National Park. And Sundarban National Park. These are some important national parks, and we explain some national parks here. First of all, we read that what are national parks. National park, an area set aside by a national government for the preservation of the natural environment. A national park may be set aside for purpose of public recreation and enjoyment, or because of its historical or scientific interest. Means when we save our flora and fauna, we reserve a specific area for animals and plants. It called national park. मतलब हम अपने फ्लोरा, हम अपने पशु पक्षियों, जानवरों और वनस्पति को बचाने के लिए किसी एक स्थान को जब रिजर्व कर देते हैं, जहाँ पे लोगों का आना जाना मना होता है, तो उस जगह को क्या कहते हैं? नेशनल पार्क कहते हैं. और ये घूमने फिरने के लिए भी बहुत ही इम्पोर्टेंट जगह होती है कि यहाँ पे लोग देश विदेश से लोग घूमने के लिए भी आते हैं, या
ऐतिहासिक या वैज्ञानिक दृष्टि से भी ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं। नाउ वी रीड अबाउट सम नेशनल पार्क्स। आवर फर्स्ट नेशनल पार्क इज जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, इंडियाज फर्स्ट एंड ओल्डेस्ट नेशनल पार्क। ये भारत का सबसे पुराना और पहला नेशनल पार्क है। एस्टैब्लिश इन 1936 by legendary British hunter named Jim Corbett. It is located in the most state of India called Uttarakhand. Our second national park is Ranthambore National Park. It is located in Rajasthan. The Ranthambore National Park, Rajasthan, is one of the Royal National Park in India. It is ranked as one of the top 10 wildlife sanctuaries in इंडिया। जो रणथंबोर नेशनल पार्क है वो राजस्थान के अंदर है और ये एक शाही नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय पार्क है। और इसकी जो वर्ल्ड के इंडिया के अंदर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, जो वन्य जीवों को और पशु पक्षियों को संरक्षित करने के लिए जो सेंचुरीज बनाई गई हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनाई गई हैं, उनमें से ये टॉप 10 में आता है। नेक्स्ट इज बांदीपुर नेशनल पार्क। The Bandipur National Park is the most popular among all the national parks in South India. It is a natural home to elephant and several other endangered species. कि Bandipur National Park is the most important park of South India, of our Southern India. कि अपने जो दक्षिणी भारत है उसका ये एक महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है और यहाँ पे एलिफेंट और जो प्रजातियां संकट में हैं उनके लिए एक बहुत ही प्राकृतिक होम है, ये प्राकृतिक घर है। नेक्स्ट इज केवलादेव घाना नेशनल पार्क, भरतपुर, राजस्थान। केवलादेव घाना नेशनल पार्क इज वन ऑफ द मैन-मेड वेटलैंड इन इंडिया दैट हैज बीन डिक्लेयर्ड एज ए नेशनल पार्क। इट वॉज फॉर्मली कॉल्ड एज भरतपुर बर्ड सेंचुरी। जो केवलादेव घाना नेशनल पार्क है वो राजस्थान के भरतपुर जिले में है और इसको ये मानव द्वारा बनाया गया है, ये नेचुरली नहीं है, इसको मानव ने बनाया है और इसको बाद में नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया है और इसको भरतपुर बर्ड सेंचुरी भी कहा जाता है। नेक्स्ट इज गिर नेशनल पार्क। गिर नेशनल फॉरेस्ट, गुजरात। Flock of lions comes in front of the eyes whenever we recall world-renowned Gujarat Gir Forest. So why not? It is the one and only one place in the world besides South Africa where Asiatic lions are resident. कि गिर नेशनल पार्क एक ऐसा पार्क है जहां पे शेर आंखों के सामने आ जाता है। जो साउथ अफ्रीका है जहाँ पे एशियाटिक लॉयन, एशियाई शेर पाए जाते हैं, उसके बाद ये ही एक ऐसी जगह है जहाँ पे शेर हमारी आंखों के सामने आ जाते हैं या हम बिल्कुल सामने से शेर को देख सकते हैं। नेक्स्ट इज सरिस्का नेशनल पार्क, राजस्थान। नेक्स्ट है सरिस्का नेशनल पार्क, ये भी राजस्थान में ही है। Sariska National Park is located in the Alwar district of Rajasthan, though it was declared as a wildlife reserve in 1955. Due to a large number of tigers within this park, it was later declared as one of the tiger reserve forest in 1978. कि जो सरिस्का नेशनल पार्क है वो अलवर डिस्ट्रिक्ट में है राजस्थान के और इसको वाइल्ड लाइफ रिजर्व मतलब जंगली जानवरों के संरक्षण का 1955 में डिक्लेयर किया गया था क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे शेर पाए जाते हैं और 1978 में इसको टाइगर रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर कर दिया गया था। These are some important national parks of our India. After all that, we do some question answer on the basis of these informations. Our first question is, what are national parks? National park, an area set aside by the state government to be constituted as a national park by reason of ecological, faunal, floral, geomorphological or to protecting or developing wildlife or its environment. National park
are a area where we save our wildlife animals and our plants, our vegetation for our future. मीन्स नेशनल पार्क ऐसी जगह होती है जहां सरकार एक स्थान को, चाहे वो पारिस्थितिकी रूप से, क्योंकि अगर जानवर, एक भी जानवर कम हो गया तो हमारी जो फूड चेन है वो बिगड़ जाएगी और उससे हमारा पूरा एनवायरमेंट ही बिगड़ जाएगा. ओके, आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ मैनी नेशनल पार्क्स इन इंडिया? देयर आर 104 नेशनल पार्क्स इन इंडिया. नेक्स्ट क्वेश्चन, name the first national park of India. The first national park of India is Jim Corbett National Park. Our next question is name the biggest national park of India. The biggest national park of India is Hemis National Park, Jammu and Kashmir में है ये. Next question, which national park have the world largest delta also? Sundarban National Park has a Sundarban Delta, which is the largest delta of the world. Next question, when was first tiger project started in India? The first tiger project was started in India on 1st April 1973. These are some questions based on this topic. Okay students, I hope you understand this topic very well. You note these questions in your notebook. Thank you. गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं रेनू आपकी हिंदी अध्यापिका MLP स्कूल राजपुरा से. बेटा, हमारा आज का सुविचार है उठो और जब तक मत रुको, उठो और जब तक मत रुको जब तक कि तुम लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर लेते. कि हमें उठना है, यानी हमें अपने जो लक्ष्य है उसकी प्राप्ति के लिए हमें तैयार रहना है और तब तक नहीं रुकना जब तक कि हम उस लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर लेते. आगे सुलेख लिखते हैं. आज का सुलेख का टॉपिक है हमारा परिश्रम की महिमा. तो पहले हेडिंग डालेंगे परिश्रम की महिमा. पे जय में ई की मात्रा, शय में रे, परिश्रम की महिमा में है ई में अ, परिश्रम की महिमा. परिश्रम जीवन में सफलता की कुंजी है. परिश्रम पैरही शय में परिश्रम जीवन में, जय ई वन जीवन में ए में सफलता की, से फै लेता सफलता के ई की कुंजी, के ऊने जे ई कुंजी है. हमें कभी भी परिश्रम, परिश्रय में परिश्रम करने, करने से घबराना, से घबराना नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, कभी घबराना नहीं चाहिए. परिश्रम से जी चुराने वाले, परिश्रम परिश्रम से जी चुराने वाले, जी चुराने, च उ रे आने चुराने वाले, वे आले ए वाले व्यक्ति आलसी बन जाते हैं, आलसी बन जाते हैं. परिश्रम में शारीरिक व्यायाम भी होता है. परिश्रम में
शारीरिक व्यायाम भी होता है, भी हो जाता है। अतः यह स्वास्थ्य की दृष्टि से, अतः यह स्वास्थ्य की दृष्टि से भी उपयोगी है। विद्यार्थी को तो परिश्रमी होना ही चाहिए। वह ई द ये आ रहती विद्यार्थी को तो कह ओ को तो कह ओ तो परिश्रमी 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 होना है, होना है ही चाहिए, ये चाहिए। परिश्रम सभी समस्याओं का हल है। परिश्रम सभी समस्याओं से मैं ये समस्याओं का हल है। परिश्रम करने वाला व्यक्ति परिश्रम करने वाला व्यक्ति सदा संतुष्ट रहता है, सदा संतुष्ट रहता है। तो आपको भी एक पेज लेख लिखना है। थैंक यू। बेटा, हम प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। उन्हीं परीक्षाओं में जिनमें नवोदय स्कूल, सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल आदि की कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं उनसे संबंधित जो व्याकरण आती है उनकी हम तैयारी कर रहे हैं। तो हम कर रहे हैं मुहावरे। आप सभी उनकी अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे, नोट कर रहे होंगे नोटबुक में। तो हम कर रहे हैं मुहावरे, आज उन्हीं को आगे करते हैं। अगला मुहावरा है हमारा 16वां, उंगली उठाना। उंगली उठाना का अर्थ है दोषारोपण करना। उंगली उठाना, दोषारोपण करना। वाक्य प्रयोग, पर्याप्त सबूत के अभाव में किसी पर उंगली उठाना ठीक नहीं है। पर्याप्त सबूत के अभाव में किसी पर उंगली उठाना ठीक नहीं है। ऊंट के मुंह में जीरा, अर्थ है आवश्यकता से बहुत कम। ऊंट के मुंह में जीरा यानी आवश्यकता से बहुत कम। इस पहलवान को 2 समोसे देना ऊंट के मुंह में जीरे के समान है। इस पहलवान को 2 समोसे देना ऊंट के मुंह में जीरे के समान है। कमर कसना, पूरी तरह तैयार होना। कमर कसना, पूरी तरह तैयार होना। परीक्षा निकट है, अतः तुम्हें कमर कस लेनी चाहिए। वाक्य में प्रयोग है परीक्षा निकट है, अतः तुम्हें कमर कस लेनी चाहिए। कलई खुलना यानी रहस्य प्रकट हो जाना। कलई खुलना मतलब रहस्य प्रकट हो जाना। मैं भरी सभा में तुम्हारी मक्कारी की कलई खोलकर रख दूंगा। वाक्य प्रयोग, मैं भरी सभा में तुम्हारी मक्कारी की कलई खोलकर रख दूंगा। कमर टूटना, हिम्मत जवाब दे जाना। कमर टूटना, हिम्मत जवाब दे जाना। पुत्र की आकस्मिक मृत्यु से पिता की कमर टूट गई है। पुत्र की आकस्मिक मृत्यु से कि पुत्र की अचानक मृत्यु से पिता की कमर टूट गई है। कंधे से कंधा मिलाना, सहयोग करना। कंधे से कंधा मिलाना, सहयोग करना। आजकल पुरुष और स्त्री कंधे से कंधा मिलाकर धन कमाने में जुटे हैं। आजकल पुरुष और स्त्री कंधे से कंधा मिलाकर धन कमाने में जुटे हैं। कान पर जूं न रेंगना, कोई असर न होना। कान पर जूं न रेंगना, कोई असर न होना। मैंने तुम्हें इतना समझाया पर तुम्हारे कान पर जूं तक न रेंगी।
वाक्य में प्रयोग कि मैंने तुम्हें इतना समझाया पर तुम्हारे कान पर जू तक नहीं रहेंगी, यानी कोई तुम्हारे ऊपर कोई भी असर नहीं हुआ। खरी खोटी सुनाना, बुरा भला कहना, यानी अर्थ है भला बुरा कहना। घर की लड़ाई में सास ने बहू को खूब खरी खोटी सुनाई, यानी उनको खूब खरा खोटा बुरा भला कहा। खून पसीना एक करना, अर्थ है कठोर परिश्रम करना। खून पसीना एक करना, कठोर परिश्रम करना। परीक्षा में ए डिग्री लाने के लिए खून पसीना एक करना पड़ता है। परीक्षा में ए डिग्री लाने के लिए यानी फर्स्ट आने के लिए खून पसीना एक करना पड़ता है। गुदड़ी का लाल होना, गरीबी में पला महान व्यक्ति। गरीबी में पला महान व्यक्ति। गुदड़ी का लाल होना का मतलब है कि जो गरीब है लेकिन फिर भी वो महान व्यक्ति है। कि लाल बहादुर शास्त्री गुदड़ी के लाल थे तभी भारत के प्रधानमंत्री बने। कि लाल बहादुर शास्त्री थे जो गुदड़ी के लाल थे, यानी गरीब थे लेकिन वो इसीलिए वो महान भारत के प्रधानमंत्री बने। गुड़ गोबर करना, काम बिगाड़ देना। गुड़ गोबर करना यानी काम बिगाड़ देना। अचानक आई वर्षा ने पूरे समाह का गुड़ गोबर कर दिया। अचानक आई वर्षा ने पूरे समाह का गुड़ गोबर कर दिया। घी के दिए जलाना, खुशियां मनाना। घी के दिए जलाना यानी खुशियां मनाना। लॉटरी निकल आने पर रमेश ने के घर में घी के दिए जलाए जा रहे हैं। घी के दिए जलाना यानी खुशियां मनाना कि लॉटरी निकल जाने पर रमेश के घर में घी के दिए जलाए जा रहे हैं। घाट घाट का पानी पीना, बहुत अनुभवी होना। घाट घाट का पानी पीना, बहुत अनुभवी होना। लाला घनश्याम दास से मत टकराना क्योंकि उन्होंने घाट घाट का पानी पी रखा है। लाला घनश्याम दास से मत टकराना क्योंकि उन्होंने घाट घाट का पानी पी रखा है। घोड़े बेचकर सोना, निश्चित हो जाना। घोड़े बेचकर सोना यानी निश्चिंत हो जाना। लड़की की शादी करके मोहनलाल का परिवार घोड़े बेचकर सो रहा है। लड़की की शादी करके मोहनलाल का परिवार घोड़े बेचकर सो रहा है। घाव पर नमक छिड़कना, दुखी को और दुखी करना। घाव पर नमक छिड़कना, दुखी को और दुखी करना। कि पुरानी बातों को याद दिलाकर तुम विधवा के घाव पर नमक छिड़क रही हो। पुरानी बातों को याद करके तुम विधवा के घाव पर नमक छिड़क रही हो। तो आपको ये नोटबुक में लिखने हैं बेटा और अच्छे से लर्न भी करने हैं। थैंक यू। Hello student, a very warm and pleasant good morning to you all. I hope you are better at your home and you do your study continuity. In July month, we are providing you to education according to the competitive exam. So student, you have to prepare for competitive exam. See the video. According to the video, you have to write and learn all the topics. That topics help you to crack the competitive exam. Okay, let's start our topic. Student, in this video, I will tell you how to write text in a shape. So student, first you have to select any shape. Draw a shape like that by clicking left click on mouse. Draw a shape. Okay. Now you can fill any background color in the box. After that, click the right click on mouse. By right click, you can see many step options in the box. You can select anyone from them. Right click, then click on add text. Here you see add text. Click on add text, then type your text. For example, you type Priya. Now you can write any other text on the box. You know, here is your text size is very small. You can change by clicking home menu bar. Select the size. You can increase the size. Okay. So student, that is the process of how to add text in a boxes of shapes anyone. Okay. By clicking on clip art or pictures, you can add picture in that box. Okay students. Now next step is to how to move that box or that picture in the page. Here see, click on page layout, then click on text wrapping and click on throw.
By click on through, you can move that picture anywhere on the screen. Here in that picture you can see by clicking on through, you can move picture anywhere on the screen. Okay. Now next interesting thing is click on insert and click on word art. You can write your text in the following design. You can select any one design from here and type your text here. For example, I type Priya. Then click on OK. Here you see your text is in multicolor. Okay. So student, you have to practice all these functions in your computer or laptop system. Okay. First is how to draw a box and add text in that box. Next one is how to write a designing or multicolors language on the screen. Next one is how to move a picture on the screen, and last one is how to add picture on a box. Okay. Thank you. Have a nice day. A warm good morning to all students. I Neetu Yadav, teaching science in MLP School Rajpura. Welcome all students in our YouTube channel of online classes. So students, as we know that we learn things or any topic easily if we can understand them, or we can understand things easily when we observe them and see them with our eyes. So students, in also science, practical or doing an activity can easily understand things or any topic easily or clearly. So we can say that in science, any topic, if we do it through an activity or doing any practical, or also we can use model, we can understand things better or clearly. So students, in today's video we start doing an activity on classify things based on magnetic and non-magnetic materials. So students, magnetic and non-magnetic materials, first you have to know what are magnetic and what are non-magnetic material. Magnetic materials are those substance which attract by a magnet. मैग्नेटिक सब्सटेंस वो सब्सटेंस होते हैं जो किसी मैग्नेट, किसी चुंबक की तरफ अट्रैक्ट होते हैं. एग्जाम्पल है आपके मैग्नेटिक सब्सटेंस के, आपकी आयरन हो गए हैं, ठीक है. आयरन से जो मेड ऑफ आयरन से जो भी मटेरियल्स बनते हैं वो सब आपके मैग्नेटिक मटेरियल्स में आते हैं. जैसे आपका कॉइन हो गया, की चेन हो गया, ये आपके आयरन से, मेटल से मिलकर बने होते हैं और ये मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होते हैं. नेक्स्ट है नॉन मैग्नेटिक मटीरियल्स. द सब्सटेंस विच डू नॉट अट्रैक्ट टुवार्ड्स अ मैग्नेट आर नोन एज नॉन मैग्नेटिक मटीरियल्स. जो सब्सटेंस आपके मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? नॉन मैग्नेटिक मटीरियल्स. एग्जाम्पल ऑफ नॉन मैग्नेटिक मटीरियल्स आर स्टूडेंट्स feather, wood, any materials which is made of wood, plastics are example of non magnetic materials. So students, in this video we do an activity to classify things which we easily obtain at home and find out which materials are attract towards magnet and which materials are do not attract toward magnet. So students, let's start our activity. Good morning students, I Neetu Yadav welcome all students in our YouTube channel of online classes. So students, today's video which is for class 6 to class 9, in this video we do an activity to classify the given materials as magnetic and non-magnetic materials. So students, as we know, some materials are magnetic in nature and some materials are not magnetic in nature. So in this activity we find out some substance which are attract towards magnet and which substance are not attract towards magnet. So first students, we have to know about magnet. What is magnet and who discovered first magnet? So students, Greek shepherd named Magnus first discovered magnet about 4000 years ago. He tells that he found that iron piece which attracted any iron materials towards itself. So
name which or the rock which attract iron toward itself, they name it magnetite after the name of that Greek Shepherd मैग्नेस. जो मैग्नेस साइंटिस्ट जिसने मैग्नेस है जिसने डिस्कवरी की थी स्टूडेंट्स मैग्नेट की, उसके नाम पर ही उस रॉक का क्या किया गया था, नाम दिया गया था, जिसकी वजह जो क्या करती है किसी भी आयरन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है. फर्स्ट क्या नाम दिया था उसे, मैग्नेटाइट. जो मैग्नेटाइट है एक पीस होता है जो एयर में फ्रीली सस्पेंड होगा. इट ऑलवेज कम टू रेस्ट इन नॉर्थ साउथ डायरेक्शन. अब स्टूडेंट्स आपको पता है जितनी भी मैग्नेट होती है वो ऑल मैग्नेट आर रेस्ट इन नॉर्थ साउथ डायरेक्शन. जितनी भी मैग्नेट है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में रेस्ट करती हैं. और जो दिस प्रॉपर्टी है ऑफ मैग्नेट आल्सो हेल्प्स टू बिकम वेरी यूजफुल टू डिटरमाइनिंग डायरेक्शन. डायरेक्शन को डिटरमाइन करने के लिए मैग्नेट का इस्तेमाल काफ़ी सही है और ये हमें काफ़ी सही रास्ते बताने में, नेविगेशनल कंपासेस में भी मैग्नेट का इस्तेमाल किया जाता है. सो स्टूडेंट्स, ड्यू टू दिस डायरेक्शन शोविंग प्रॉपर्टी, जो मैग्नेट है हमारी डायरेक्शन दिखाता है, इसकी वजह से द रॉक आल्सो नोन एज और कॉल्ड एज लोडेस्टोन विच मीन्स लीडिंग स्टोन. तो उस रॉक को मैग्नेटाइट के अलावा लोडेस्टोन भी बोलते हैं, जिसका मतलब है लीडिंग स्टोन, मतलब वो स्टोन पत्थर जो हमें रास्ता बताता है. ठीक है. सो स्टूडेंट्स, नॉट वेस्ट एनी फर्दर टाइम, लेट्स स्टार्ट अवर एक्टिविटी. So materials required, the materials which are required for this activity are, you have to take a pencil, some piece of toothpicks, pins made of metal, coins, iron key, rubber, sharpener, a little clutch and a magnet, which is very important in this activity. Students, I take this materials, but you can also choose as your choice which you have to take or do want to do an activities which easily available at your home. So students, let's start with activity. Or you can also take a piece of paper. So students, first I have to take these toothpicks. Let's see our magnet can attract this toothpicks toward itself or not. So students, I touch or this toothpick पर these toothpick cannot attract towards magnet, so I can say that toothpick are नॉन मैग्नेटिक इन नेचर. मतलब ये क्या है, मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं हो रही है. तो स्टूडेंट्स, लेट पुट इस असाइड. नाउ टेक पिंस मेड ऑफ मेटल, आयरन. सो यू कैन सी दिस pins are attracted towards magnet. So we can say that these pins are magnetic in nature. Okay, let's also put it aside. Now students, take our eraser. Eraser is not attracted towards magnet, so it is non-magnetic in nature. Let's our pencil and few coins also together. We can see that your pencil, which is made up of wood, not attracted towards magnet, but the coins are attracted towards magnet. They can stick easily with the magnet. So we can say that metal which is made up of coins or iron, so that's why they attract towards magnet. So students, in this में आप you can see that जो टूथपिक है आपकी, पेंसिल है जो वुड से मिलकर बनी होती है, रबर है आपका, वो क्या है, मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं हुआ. लेकिन जो आयरन से मिलकर अपनी चीज़ बनी है या फिर कोई और मेटल, वो क्या ईजिली अट्रैक्ट हुआ है तो इसके थ्रू आपके मैग्नेट के टुवार्ड्स. ठीक है. लेट्स टेक दिस क्लचर एंड इट इज़ वेरी यूनिक एग्जाम्पल. लेट्स सी. You can see this, your clutch and your sharpener, which is made up of plastic, cannot attract towards magnet, but in this clutch and sharpener a piece of iron also attached to it. So we can say that this portion of iron attached to magnet, but the other side which has only plastic cannot attach towards
attract towards magnet. Likewise same with this clutch. This portion of clutch have iron in it, so this iron can attract towards magnet. Okay, so let's put it aside. Your paper is not attached to magnet, attract towards magnet, but this iron key, its whole key and its key chain all are made up of iron metal, and this key chain is easily attract towards your metal. आपकी की चेन है easily attract हो रही है metal के, ठीक है. Let's take our all the items on this paper. Okay, and see, let's round all on paper our magnet. Let's see which things are attract and which things are not attract towards magnet. You can see that all the things which are made up of iron can attract towards magnet, and plastics cannot attract towards magnet. So our observation is that some materials like pen, iron cane, sewing needle can also you use coin are attract towards magnets, while eraser, pencil, paper are not attracted to the magnet. So conclusion is that some materials are magnetic and some are not magnetic in nature. So students, in this activity you can say that some materials magnetic in nature and some materials are non-magnetic in nature, like your wood, plastics, paper. These are not magnetic in nature, so they cannot attract towards magnet. That's it for today, students. Thank you for listening. Good morning, students. How are you all? I hope you are all fine and fit at your home and doing your study very well. As you know, we are prepare you guys for competitive exams. Our main motive is to provide you quality education. So in that direction, I, Anshu Yadav, welcome you all to our YouTube channel of online classes. And today's our topic is analogy. Analogy means a relationship between something or someone. Something means non-living things and someone is living thing like human, animals, etc. So there is a relationship between one pair of words, numbers or etc. and we have to find a pattern for this pair, and for the unknown pair we use this pattern to calculate that pattern. So students, let's start with our analogy topic. So analogy means a correspondence or a relationship between something or someone. That is, this is a relationship between something or someone. Yeah, we can say that if the relationship between one pair of words is similar to another pair of words, then we say that the both pair of the words is analogous to each other. For example, we are given like these. So if the two pairs of the words in the same, if one pair of the word is similar to another pair of the words, then we say that both the pairs of the number will be analogous. In case we are given first pair, so we can find a pattern from this and apply the pattern here, and we can find the missing term. So let's start with our first question. Here first question is this pair and this is analogous to this pair. Now we have to make a pattern. So firstly, C is at the place of 3, 4, E 5 and F is at 6. Now Mn is 13, 14, 15 and 16. So here we can see that 3 to 13 means there is a difference of 10. 4 to 14 means there is a difference of 10. There is a difference of 10, and here also there is a difference of 10. Now U is at the place of 21, 22, 23 and 24. Now here if we add 10, then that will become 31, but we know that alphabet is up to 26. So again after Z we repeat with the A, B, C, D up to so on.
So 21 up to 31. So 31 will be at the place of, so Z is 26, then A 27, B is at the place 28, C is at the place 29, D at the place of 30, and E is at the place of 31. So U will go to E, then V is goes to, ऐड करेंगे हम इसमें 10, so 32, and 32 will be at the place of F, so 32 here, F, G 33, and H will be at the place of 34. So the answer will be E, F, G, and H. Now next is O, D, E, Q, and P, E, F, R. Now here O will be at the place of this 4, E will be at the place of 5, and Q is at the place of 17. Now P is at the place of 16th, E is at the place of 5, F 6, and R is at the place of 18. Now here we can see the difference. 15 plus 1 16, 4 plus 1 5, 5 plus 1 6, and 17 plus 1 18. So the pattern will be add one integer to the first pair. So here we have to find the first pair, so we have to make a pattern from this word, because we are given the second word, so we have to see the pattern from this side, not this side. Usually we see the pattern from this side, but here we are given the second pair, so we make a pattern from this side. So 16 minus 1 is 15, 5 minus 1 is 4, 6 minus 1 is 5, and 18 minus 1. So n is at the place of 14. So 14 minus 1 is 13. So here will be M. Q is at the place of 17. Q minus 1 is P. S minus 1 is R. And P minus 1 is O. P is at the place of 16 and O is at the place of 15. So answer will be M, P, R, and O. Okay, now next is if we are given the numeral pattern, so here these two pairs are analogous to these two pairs. Now firstly we have to make a pattern from these words. So here if these words will cancel out from any integer, so we can cancel out. Here we can see that this will divisible by 2, but that will not divisible by 2, but we can see that both of these are factor of itself. So 7 2 is 14. So here we also find that we make a pattern 2:1, because इधर क्या है हमारे पास 7:1 and 7 2 जा 14. So 3 2 जा 18 नहीं होता है, 6 2 जा 18, 9 2 जा 18. So answer will be 9. Next is cup, coffee, bowl, and question mark. So here in cup we can pour coffee. So in bowl we can pour. Dish we cannot pour. Pour meaning होता है हमारे पास भरना. Okay. So in bowl we cannot pour dish. We cannot pour spoon, because with the help of spoon we can eat anything or sip anything, but cannot pour the spoons in a bowl. Soup we can pour soup in bowl, but food cannot pour in bowl. So soup is the correct answer. Now sip and float. Now sip for one sip there is sip, but float for a pair of या collection of sips को हम बोल देंगे float. Now grapes का collection. Now collection for grapes is bunch. Okay. Now 64 and 8 and 100 and this. Now we can see that 8 8 जा ये this will be 8 and this will be 8 का square. ठीक है. So we can make a pair. So we have to make 100 will be square. हमें पता है 100 किसका square होता है 10 का. So here 10 square. So that is all for today. Thank you. Have a nice day. Our topic related to tense, and we are going to start with positive
or affirmative. Positive sentences और affirmative sentences are the same. Means हम affirmative sentences को हम positive भी कह सकते हैं और positive sentences को हम affirmative sentences भी कह सकते हैं. You can see here the formation of affirmative sentence. सब्जेक्ट प्लस वॉज या वर हम दोनों सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग यूज़ करेंगे वॉज या वर को, प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट. फॉर एन एग्जाम्पल, I was going to school. We were going to school. I is used with singular, was हम singular के साथ यूज़ करेंगे, were हम plural के साथ यूज़ करेंगे. अगर हमारा subject plural है तो हम plural helping verb यूज़ करेंगे, और अगर हमारा singular है subject तो हम अपना singular helping verb यूज़ करेंगे. नेक्स्ट वी हैव नेगेटिव सेंटेंसेस. नेगेटिव सेंटेंसेस में क्या फ़र्क होता है? नेगेटिव सेंटेंसेस में हम पुट नॉट लगा देते हैं सेंटेंसेस के अकॉर्डिंग. यू कैन सी हियर सब्जेक्ट प्लस वॉज वर्ब प्लस नॉट, हेल्पिंग वर्ब के साथ हम नॉट लगा देते हैं, देन फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट. फॉर एन एग्जाम्पल, आई वॉज नॉट गोइंग टू स्कूल. मैं स्कूल नहीं जा रहा. वी वर नॉट गोइंग टू स्कूल. एफर्मेटिव और पॉजिटिव में वो जा रहे थे और नेगेटिव में वो नहीं जा रहे. द वर्क विच इज़ नॉट डन एंड नॉट डन, जो काम नहीं हो रहा उन्हें हम नेगेटिव सेंटेंसेस कह देते हैं, और पॉजिटिव में वो काम हो रहा है तो उन्हें हम पॉजिटिव कहते हैं. नेगेटिव में वी विल पुट नॉट. इज़ इट क्लियर? वेरी इजीली टू अंडरस्टैंड. नॉट पुट करके हम ये आइडेंटिफाई हो जाता है कि दिस इज़ कॉल्ड नेगेटिव सेंटेंसेस. अगर डू नॉट, डज नॉट, अगर हम अकॉर्डिंग टू द टेंसेस वी आर गोइंग टू यूज़, जहाँ पे भी अगर वी आर पुटिंग नॉट, इट मीन्स नेगेटिव सेंटेंसेस. थर्ड वी हैव इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस. इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस आर कॉल्ड क्वेश्चंस, यू कैन से. formation is was verb. We are going to start with the subject. बाद में यूज़ करेंगे, पहले हम helping verb यूज़ करेंगे, और helping verb first of all we are going to use, then subject plus first form of the verb plus ing plus object and end with the question mark. It is very compulsory for every interrogative sentences in all types of tenses. Interrogative sentences में हम question mark ही यूज़ करते हैं. You can see here the example, was I going to school? Were we going to school? They are asking the questions, not giving the answers. वो क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या मैं स्कूल जा सकता हूँ, क्या हम स्कूल जा रहे हैं. So they are asking about the question, not answering the questions. So was plus were. Was were में से हम according to the singular subject we are going to use the helping verb, and then subject plus first form of the verb plus ing plus object plus question mark and end with question mark. Interrogative sentences में हम question mark के साथ end करेंगे. Thank you everyone. Hope you like it.